A hmasa in hi video zohtu nan zate cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Tu video i kan zoh dingmi cu zeitindah kan SIM card a thar kan thlen tikah maw kan SIM card ai rawk ruangah siseh, zeidang zeidang ruangah maw ramdang kan kal ruang zongah siseh, kha kan SIM card kha kan Facebook ah zeitindah a thar kan khumh lai? Kan SIM card hi Facebook kan hman tikah, mail kan hman tikah a herh zungzalmi a si caah kan SIM card um lo cun Facebook zong kha caan rau lo te ah ai rawk kho. Le SIM card thar kan neih si ahcun kha kan Facebook ah khan SIM card thar kha number kha kan khumh awk si. Cuti lo cun caan tlawmpal ah Facebook ai rawkmi tampi um cang. Cucaah zeitindah cu kan SIM card thar cu Facebook ah cun kan khumh lai timi khi si. Facebook ai rawk ahcun kan hmanthlak ṭha ṭha siseh, kan chungle hmanthlak ṭha ṭha, kan nu le kan pa le kan friend list vialte kha a tlau i a thar tuah tik ah kha vialte kha kan sung tawn i cucaah cun hika ah hin phone number ṭha te kan thlen khawh ahcun tlamtling tein kan Facebook hi kan hman peng ko lai timi kha van chim ta ka duh le caan rauh lonak kha hmasa bik ah Facebook ah kan kal hau. Facebook. Ka hin Facebook um i Facebook ah kan lut lai. Tihin Facebook ah password ka chiah rih lo caah an ṭial ta lai. Password kan chiah cang si ahcun ṭial hau lo le. Hi ka hin kan kal lai i hi ka dot pathum ai rimi hin. String vialte kan ngai hi ka setting and privacy timi hi kan hmeh lai. Cun hi hong lang dih lai ṭhan in kha tikah hi ka hin milem cuangmi te hi hi ka te hi kan hmeh ṭhan lai. Met. Cuticun tiin hong lang lai i ka hin setting tampi lang hi hihi cu kan chim ding si rih lo. Hawi dang kan chim te lai tang vialte zong hi chim ding cu tampi. Na belte tutan kan chim dingmi cu phone number thlen lawng kha si lai caah hi ka hin personal information timi hi kanmah pumpak kan sining le kan herhmi thil kha ka hin um. Ka hmeh. Tikhan phone number hong lang. Ka hin phone number hong lang i ka hmeh ding si. Ka hmeh i tikhan ka hin phone number kha thlen ding si. Ka hin add phone number timi hin kan ṭial lai i ka hin phone number thar kha kan ṭial ko lai. Hin kan ṭial kan ṭial lai kan ṭial kan ṭial lai i kan ṭial duh hni tikah a tang i continue timi te hi a pawl umnak zong continue timi kan hmeh lai i tikhan tlamtling ko cang. Le cu hlan te pakhat ka philh sualmi cu Hika hin remove timi um. Hi sim hi sim hi phone number hi ka number si ka hman duh ti lo ding a si ahcun midang hna ka pek si ahcun le a dangdang zong ah khan hihi hlawt hmasa ding si. Na hlawt lo zongah pahnih zong kha na hman ko ahcun a poi lo. Na belte na hman ti lo ding si ahcun Hika i remove timi te hi remove timi hmeh ding si. Na hlonh lai i a thar khan chiah ko lai. Le tikhan tlamtling tein phone number cu thlen khawh a si. Le SIM card thar kan neih tikah rannak in ka hin thlen cio i zuam hna usih. Lunglawmhnak tampi ka ngei.